C'est tout, ça s'arrête là. La poésie la plus courte du monde, un seul vers, un seul mot, même une seule syllabe, un seul son. Avec un titre de jeu pareil, je pouvais pas m'en empêcher, je suis navré. D'ailleurs, il arrive assez tôt dans le top 25 et j'aurais préféré quand même être plus installé avant de sortir une blague aussi foireuse, pareil, mais que voulez-vous, on se refait pas. Pour ceux qui n'ont pas compris la blague d'ailleurs, hein, le titre du jeu, Just One, traduit littéralement en français, juste un. Donc je me suis dit qu'un tel poème pouvait être rigolo. Et puis, je reconnais que c'était assez facile à écrire quand même pour moi, ça m'a un peu reposé. Bref, donc Just One, hein, je suis obligé de compléter un petit peu quand même, vu que le poème était archi court. Un jeu d'association d'idées, d'association de mots hein, surtout, et enfin, les deux à la fois. Un jeu coopératif, et pourquoi il est dans mon top 25 alors c'est marrant parce que dans mon top 25, il y a des jeux très simples, très minimalistes qui côtoient des jeux plus lourds. Mais c'est comme ça, hein, c'est le top 25, je l'ai monté en me disant tiens, à quoi j'aimerais jouer maintenant tout de suite, hop, celui-là. Bah, celui-là donc c'est mon 1. Si je l'enlève, à quoi je veux jouer maintenant, celui-là, bon bah donc c'est mon 2. Je l'enlève, et ensuite, voilà, etc. Donc c'était le 23. Et je trouve fort dans le sens où c'est un jeu parfait pour initier des personnes qui jouent très peu, voire jamais, à des jeux modernes, à leur montrer qu'il y a d'autres choses qui existent que ce qu'on connaît très bien dans les grands, enfin en distribution, mais bref. Autre chose que les grands standards du jeu de société, voilà. Donc très très bon, excellent, place numéro 22 dès demain, voilà, promis, demain ça sera un petit peu plus long, un peu plus long que ce poème là, voilà, des bisous, à demain.